Ya se sabe que aquí gusta mucho tirar cohetes, a la vista está. Pero claro, también hay gente a la que eso le molesta y eso también hay que respetarlo. Por eso hemos inventado estos cohetes que explotan sin hacer ruido. Y si no hacen ruido, ¿para qué sirve? Me dicen mucha gente. Hombre, pues si no estás mirando, la verdad es que no sirven de nada. Pero si los ves explotar, eso es precioso. El truco está en que mis cohetes implosionan, no explosionan. O sea que no explotan, implotan. Y a que no le guste, pues siempre está la opción de que haga ruido con la boca. ¡Bum! ¿Ves? ¡Pum! ¡Pum, pum, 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 pum! Esto sería una traca. La gente que tiene perros y niños me lo agradecen mucho. Si esto funciona, estamos pensando en crear otros productos como la bubucela muda. ¡Bum! No, eso no ha sido un cohete, ha sido un peo que me he tirado. ¿Te gustan estos vídeos? ¿Quieres que sigamos haciéndolo? ¿Te gustaría apoyarnos? Simplemente sigue nuestro canal y activa la campanita, porque así te llegará un aviso cada vez que saquemos un vídeo nuevo. Y también para que ganemos unas perras. A ver si te piensas que este cuerpo vive del aire.